Dame ni jahu bade mata na sumurung sian saluhut na roha imamanggohi ate-ate nak pikirak kita inalawan jalo hata hanguluan nasihat hata hita martangiang mahita Tuhan jahuba debata maname moliate batuhan sialabui dohame marulupuluk makalasson nanggo kumur ni huriam siya 24 tahun jala tabamu dope umur dot habuyun lao maka tidak kon anguluan nasiak koi tujuan narion pasama hatami hata anguluan ini hami Tuhan atari kami lau mamuji ho mereka tingulu nami dalam posdor haname jakonom mudohame ayulu dohame mangudoi hatam alani anakmu Yesus Kristus Tuhan name amin. Amuna nahina olongan bagasan guarne Tuhan Yesus Kristus tadama bukuta buku nabadion siap pesalmen 150 ayat 1 ayat ono. Haleluya. Puji hamuma debata di bagasan habadion nae. Puji hamuma ibana di hazakadang ni haguguon nae. Puji hamuma ibana ala haguguon na akan sumurungi. Puji hamuma ibana hobartu hina gudang ni hati bulonna. Puji hamu maibana mardongan suara ni sarune. Puji hamu maibana mardongan arbab dot sordam. Puji hamu maibana mardongan tadi sajak dohot paror toron na merliat. Puji hamu maibana mardongan hasapi dohot tulila. Puji hamu maibana mardongan ogung panggora. Puji hamu maibana mardongan ogung panonggahi sugina marhosa. Iko mamuji Jehovah. Haleluya. Mari kita dulu doakan. Selama ulang tahun dihakai pas 24 tahun nanti. Sudi juga madok selama ulang tahun dihakai pas 24 tahun. Saru disaliling-liling na umurmu hakai. Pargugoy mahami Tuhan manurut ulaon ni huriami. Oleh ate mai Tuhan ta ano mo orang jami takon ate Indonesia na zahamu di YouTube dah ate akan nomor paket nomor internet
Karena disi memang 42 menit tau makatai. Ala macai dawuru pesalmen 150 pesalmen pangujungi ende puji-pujian na ni bapungu nyaka parhobas di bagas dor jala usaha lau papunguhon do mampai na ende puji-pujian di tonga-tonga ni bangso ni di mata perlumuwi nang di Huria Kristen Indonesia tonggo merlanjut satu nuai posdoro aku lam gudang do anak do buru ni hakai na boy mapai nak kende na boy maruning-uningan na boy mapai nak ka syair lau memuji Tuhan jala dia deo dia kapunguan ne kita kena persiap di jami tau kamu naman do tamu nenang saya do sudah dido marhalilu dakola marhalilu lapatanda puji hamu dakolan ho memuji dakola sone puji hamu kebudanggo puji kalianlah halilu pitor diatus yamudo puji ma itu kan lagu sabutulna halilu artina ikonongko suara na berlubah-lubah na tamu bigiun na riuh bahasa Indonesia ada jedang behola sahalak marhalilu ikotorok bo hidupan na ikong gano bo pangihut ni Yesus Kristus maboto aka ede mangedehon ede tukolan toridungoy pe ta edehon to puji Jehovah na sangat bermulia terus spontan di edehon dia malam budak kita na songoni saat saya salut doroga mulonga kasih tuata manang ruasta mamimpin manguluhon aka punguan petordo marende mahita ninna petorido ko katan ende bui sampai pitu ayat ende nonton di sini ayo udang bui somoni anggo amu na bui somoni manang na song na rabbesina marumay madokon mulolau menutup man marende mahita ende somalani nung adiliok ko Tuhan si banghanon nabi toriende selesai ikon lam tuding kanna do perbiota do pamujota tu Tuhan ta bigi-bigi siap pimpinan sinuang di pimpinan DHKI berusaha ma lau mabain buku ede na asli karya ni Huria Kristen Indonesia dan cukup hola pangihudi utakayo satu sonari murang ko kita pangihudi mamake akan naungarong binuan ka misionar pandita senerupa mamake kakayat den nam yedeon memang na modern noai do mamake na niulani dongan tabereng ma di buku detai do di buku nyanyian hakai do nasingai alai ikol marusama uriata asa lamarong subbangan na tu bangso ni di bata narong di Portidion lao endeoron lao patupaon memuji di bata halilu jai ko marsari ngardo ala ni torok ma mangedehon dan bisa sahalaki so na mangedehon haleluya na buluni ada di great haleluya dakta boy molola sasahalak
Nakpe macai gudang jolma boido dengkat damu suara aung na wongor aung na sihil aung na timbo aung na tur na sopran alt tenor bass boy diatur serasi marsimponino harmoni hidup tong kikiau mar haladui di kantor pusat sampai hujodo dong aku nasoakai mabaynya kainde na lau pakion nya kapara rikabis kumua nama do takkan asing-asing ngai do tende nya ke sekolah minggu alai naira nau agak malas do hita mamake garian tersedi dan busone ikor ringkas do hita mamake garianta hasil niulota sedih jalan ulubui ikut sape bui dipakai kalak nasing satu noeng herat duau dangarok ngopi gari sana mangendeon ayat nende tamu dua doa tam do pasu-pasu atami dang binotan nalan nyai kebeolan hakai do pe alai lo guna netapi jebos yang nasing kan mars ni hakai pe netapi jebonot na alai memang padita mangarazi hesekil lo mabanok nai teki perjuangan di bangsa Batak mangalo Belanda asa unang di ahut Belanda tano Batak lasroham nuaingo bangsa Batak ibatur satatana lagu perjuangan deh alai dia pentakostana perdulusian hakai mabani tom marsna lasroham nuaingo pentakosta baru pe Roma hakai use lasroham nuaingo hakai di bahen debata puasa huriata saya terus hatinggalan ikor lumudor hatta disi asam mulut kamu non karangyamu main bete Jotiamu mama karangi mana naik desa kuleri petawi baik kamu hata-hata partut dionna silakan aja soal nau ini orang ko tilu na jolo tilu baik teks nak puji marilah puji Tuhan puji marilah puji Tuhan ada kalau saya bawa lah baik teks bahasa Indonesia lagi soalnya nanti lagu beragam kan aku kata batak sonikan tak baik teksna berbagai gereja kita hidup di sini tetapi kita satu adung gue batak nomor lisui alai roh si pridolin ukur di bayan hata-hatana nagabe ede rohani tak bering meto buat tebuna mulai dehon nama rohani edet lisui kasih setia Tuhan saja pembimbingku keperkasaan tangannya pengharapanku langit dan bumi menyatu pembimbingku insan semesta tertebus pengharapanku bebas kata bebas karena oh pembebas persatukan oh bersatu udah saya dijului halak kita Woi galah kayon gereja pelopor kita harus terus bekerja menjadi pelopor yang baik akan nama dulu papainan naringgan nanai simtonon nih kadol mana mangiut idulota samar lapatan burianta di son haleluya di dok takolak haleluya do haleluyel puji mari mata do haleluhu
puji maibana basa polai kotolu panggoario tu debatana seserei. Haleluya Jehovah, haleluya debata el Elohim, haleluya hu ibada Jehovah sito panagi dontano Jehovah nasayadong rap dotita au watu sinoni bahasa tak sudah haleluya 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 ono ayat olah dua hari do haleluya duduk di song. Jadi upat orang di jamitaku jamu diutupi natong mertudu-tudu itu debatan tas itu lusadai asabu hita haleluya Jehovah Elohim, haleluya Jehovah debata dukon ni haleluya Yesus Kristus, dukon ni haleluya to di perbadia puji hamuma Jehovah debata, puji hamuma Yesus Kristus, puji hamuma to di perbadia debatata nasasadei unang lupai ala naum jolma nauk tinurus di Tuhan Yesus kita mulut tatusi siap pesalmen 150. Jadi debatata nasasadei tulu panggohario lau merhalilu ala itu kesada namanyut ala niaro didiero boharo isiro akaima nanaing di patoran di pasal menon merhalidui puji Jehovah di bagasan abadion puji maibana di hatakatan di hagogonai adonggo tulu inganan nabadia naik ke pakeota inganan memuji Jehovah perjulu mai bagas corot nunga di perbadiai bagas corot ditiki di opoyon di tahbison gabe bagas joroni Jehovah debata Yesus Kristus to di perbadia jadi kebadia itu turuso sutungau nama ngaramuni onate dalam keadaan yang bagaimanapun jaga habadiaon di bagas joron debata unang losa giese nama Paramun na paduahon ima inganan na pinabadia songon akadongatan na sorong kopi bagas corona terpaksa ikut dilarang-larangi, ikut ditopi dalani, ikut diharangani, ikut di pinggir dalani, ikut dijauh ala covid noengon ala mulu nang berhaliluhi tadi si ikut tapar badiai nganani, ikut tapar badiai, ikut pagirop ta Tuhan perbadiai inganan namion gabe inganan niak kazol manabadia so kami na upinar badiamu lao mamuji homar hitiak kaende na badia kotsongonido jadang boy rabuse so nakala toy bad mesi bad medido dia nasingai na opsoni dang boy inganan dapat tuluhon abadiaon di Jehovah diritai pamatang taon ikon inganan na badia alana bagas joron ito di perbadia do pamatang taon jadi bolo laing mamuji kita di bagasan dirita di bolok kondo siya nakati-hati na kotor ate naramun disipet joy di luar ditinggalon molo mar minggu kita tahilala ma balgana pabandi de batatu italao ma perbadiai para tahun na di perbadiai bagas coroi hita pedala di perbadiai dakolan diburi asayas disucikan dakolan ini dan tiga mama asa malumar minggu hita di perbadiai hita ikon atu samuna di malumar minggu au ikon atu saku deh. Jadi bolong putung do introitus
Itu kan? Sebetulnya iman langkah pertama apalah Pak Biden na perjulus ya Jehovah memperbadiai kita. Asa badiai kita masuk ke bagian toronai. Kolap iperbadiai kita amalusta. Dan yang tahu benak ini amalusta kolan putum introistus mata ayat amalusta. Ragenda. Ini utul haleluya kan itu. Buat kamu kan deh haleluya kudan. Sudah kita jong samar haleluya jo itu. Kalau ada songon na tuh hatai. Dahulu jong samar ini. Haleluya, haleluya, haleluya. Mari kita menari manortor sambil marhaleluya. Saya dua ya. Haleluya, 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 haleluya. Semangat. Haleluya, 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 haleluya. Udul bang, lepas roh kau mah, anda jugal-jugal lupa matangmu nomor haleluya. Nanggo mangur dong, ada semangur dua aku naraku. Mulak songkok dan radio marin deh, jadi tanak kami diritai dulu nak keninganan dapat dia itu atate. Puji hamu Jehovah di hajat kadang, ni aku konai hajat kadangnya nama cai gugu kuat. Puasa hajat kadang langiti ate. Mulu di sana Musa sere welu hajak kajangi di topan di wari malangit dalam langit itu do inganan di dewata alai le gureng dia hajak kajango ate inganan dewata nyari bulan bintang akka planet do nasingai kan itu inganan ka par di surgo dia hajak kajangi do sudi ate jadi ope do inganan mabulu sakapiro isi do sudi ko sudi do mamuji Jehovah. Nuaingon na gudang ya takkan lagi buat kamu nuaing nong gudang. Sudah negara maju berlubah-lubah makuasai hajat kadang ini. Kalau mapai nak satelit di Amerika, Perancis, Inggris, Indonesia, Palapa, Cina dok nasingai ngalu minuang meratus satelit di benua kincang di langiti. Baru ira tapi terpikir kamu do ikut doh siani sudah memuji Jehovah. Hadua mbak di zaman modern mbak nahumura susah tolma. Mula masa perang bintang, perang angkasa, petroa kasenjata laser manebaki sudah akas sateliti. Marsega sudah jalan mulu sega sateliti kijang. Dan gue pakai sudah kahen podo akan asengai alat komunikasi dan gue hensui jadi mulu Kristen noak songon si Elon Musk gue hado bayano nasa gue sateliti pemancar televisi pemancar radio di bulan nama bayano dangi hajak kajangi di planet Mars. Alai boy siaran nak macai tio di dunia. Asa unang boy ditembak senjata laser. Baik kok Kristen do tu si. Akana komuna ahli kimia do ahli teknik komunikasi baik kamu tu si. Balok karidu di Amerika, karidu di Inggris. Maengong ka godang halak batak nak tentara di Amerika kan. Jadi mulu malo hitai son yakin mahamu. Anak ngedewata doang utong mabay nak kadaring ka di Burtio. Jadi unang mabiar marsiala. Asal gue bay dokta gok puji-pujian Portirion dohot hajak kajangi. Unang kanan na mo pita. Sa ira na sokta pikiri. Anaya dorak sumoy hita.
padahal ton satelit Kristen, pemancar radio, pemancar televisi, pemancar video, yang ginjal, rajin maju kita memuji Jehovah Itanon. So na Mars do hati-hati nuangon, kalau 2 hari do boy marende kor 100 sian hakai dalam melatut siregar ditiki sinore lauleng serau kan itu, kalau 2 hari lagi do konditak ya, bahasa soalnya teh, nguana be songona belok bo, bahasa, alani covid do, bahasa apa jarak jauh marende, banyak koma marua pamatak pamangaku mandokot tua kadongan di sudah Indonesia untuk parakai baik kamu jo cum memuji Tuhan lama tahun ulang tahun yang hakai pas ya pulau Pantodoniku kebudu saya ada isu Satar, saya dari Jakarta, saya dari Medan, saya dari Garut, sabungan kepunguan nama jongok songot tuan naigar berarti nasotorak mami do naing memuji Tuhan naraku kan nama katamu awate. Oke, silakan aja. Mono yang berpertidiok pehita mama keho sama muji Tuhan iko marakal lo hita sampai boy tak pakai hosatai nak yang berpertidiok tohoro doang karena COVID-19 COVID pasal pulusia ono jaga jarak hidup benar teknologi asa boy marende sian hakai perduasan hakai simpang 2 hakai dalam melaton marende alai dinganan nabi boy nuek songoni na joro ikihan kan boy songoni asa da boy da puji tuane marhit ya kaudaro alasan bahasa kepujiota oke boleh jawa kemkunia kana malo yang 20 pitu di surat di sini alasan botsir nama jujui jolma ikko memuji Jehovah ate tonggolan ya badion naru nasingaya ya guguna isok kala 2 di dokon amai dokon haguguna kena sumurungi apalagi dia mah hagugun ni Tuhan na sumurung ilalahamu ibu tahu do hagugun ni Tuhan na sumurung anggau urokgo hagugun ni Tuhan na sumurung ima na dok si Paulus di Filipi 2 ayat 5 1 ayat 10 nak pede batai mana dan dirajumi hari batau naik di batu toru do dirina gabe dibuat rumah hatoban nak pede markuaso dan dianggar hukuaso naik lau mebesnya keberdosa alayolo satu nama tersilang boy dialui mana hagugun na lau mangaras solmai gabe tu halam bokon lima hagugun ni Tuhan na saya tahilala terbalik ku sa titong hamu be bolo boy dialo hamu rimasmu termasuk na luar biasa do gogumuna mangalo rimasmu hamu be bolo boy dialo hamu akabadamu tu halak na luar biasa do gogumuna alana Gora kizonjok mabud emosi nizon mamampai nak naso tama. Jadi ko parusari tisi. Jadi kolar alai topa lagi notano alai bak kita mangolu ibadah sudi awak kasuasuanan dakola ni hagugon ni Tuhan. Doh di haulon nai patutoru dirina. Hagugon na luar biasa do Tuhan ini di sini awak do tamena. Jala gudang hati bulon na. Hakai gudang hati bulon na. Baru dia kamu di marsnya hakai. Isira maini dobe apa ta timbul di siate. Dan kau tahu pemersnya hakai? Hehe mau hakai tinggal normal sukmi porsan basilan nai udang bukan isebe mangambato tol masih boris pero ai Jesus dio imandongan hati bulan di Jehovah do nama pain hakayon na dong audok deh kemudian tambah diko kita tuh kegarisan asing ya mang bailey masih banyak
Nah tuan ini udah mau lebih putus asa. Mulu saya dibanding-banding kutu pergali jauh di anak nasi. Alai luar biasa tuh Tuhan ini. Mapai timbul makai. Luar biasa. Siap itu rumah tangga. Sonari alu siap bulu. Kuria songono. Siaratus siap bulu. Coba bayangkan nih. Hagugot tadi hagugot ni Tuhan nih. Hati bulun ni Tuhan nih. Pantas iko pujian ta Tuhan ta. Ditiki gali hita imana macai luar biasa. Mabuan hakai Tuhan maju. Nonggeri perasaku pola naung gogo ni dongan otik ton berbeda do yasa. Songon nani tiga dulu kan. Pola bodi konco-konco yo omat dongan nama pertato ni bana itu berbeda do yasa. Doakan asing-asing ngai bahasa sogone. Padahal Tuhan tak mengajar hon. Mulai kau timbul lambang ibu buka dengan omo. Ikon lamolo masih paturut rohana. Ikon lamolo masih awalongan. Nungai masih mau dia kejaminan asal pun. Kamu namam do tamu nenang. Ise naik perlu memuji Jehovah. Dakolan nama rosa. Do naso marhosa. Ikon bayi nang memuji Jehovah. Dia ya onome sudah nama rosa. Puji Jehovah inna. Ada. Allah yang ayat dulu 1 ayat 4 1 ayat 5 negudayan diguarisi memuji Jehovah mardongan naso marhosa botamu do nanga katiangong kari jaton tabay no songonon memang na memuji Jehovah do dang gogo tapabay ni nama baik memuji Jehovah do nang bangunan negara itu. Mudah-mudahan bangunan di kantor pusat boleh dibangun asal takas pemujian tu Jehovah siap kantor pusat tadi. Biar hira-hira semua ni. Boleh mereka buat karena semar hosa memuji Tuhan. Nah di guari sona kala talak musiko, ke udah musikon. 25 malu nak perpoti maret deh, sadawu bigio. Memang ngaruh pun yang tak pola marputi maret dengan version laptop ate, ada guarre berbau, musik box, top masih pakai ni alai, hati-hati, kalau saya pecah dulu musik box lah soal anak kota ini, nama siadar, marputi maret deh, bermusik partarupi dua kana singai, mulai ate mari awak kabar musik ate, datung nah bayar sebetulnya lagu anu jamu nih. Malu menuntut bayar ramuna mulai bersuku dak kali juga ala menuntut doa tamu memuji Jehovah itu kan kabar musik itu kan dan tu mereng gaji kamu sudah usai wingondo amang guru mari sisi majuta di luar biasa nah aku anak ngaulada menurut cekari dunia mani nomor trompetikan di luar biasa membangun musik nih hakai ikon lamrarat dong. Aku terus terang sampai lu jadi mengelului alat tarompet asal nilai tuh harga ibatane ibat pelokot sudah. Dah baru amuriku. Jadi dah kawalan musikon lah mengelului honor marmusik ya ke pesta-pesta. Alaina tu mau mulu tapak ke sudah ini lau memuji Tuhan. Nagodangan naya alat musik. Naso tapak ke dobe memuji Tuhan. Udang borong aku makata ya sugari mana nang angkulum tay makan eurokon. Betul subak komaniku. Sendiri ya bang, pemberguhitanku. Tunggu pedak tolak paminan gue. Nomor ramu boy marang kumung ros durian dan memuji Tuhan di so. Nomor baru ngahira-hira boy papungu hamuna. Biaya lau para dia nak kalah musik gara zata banang na holan 10 juta lebih. Apa orang sedang keyboard 7 juta saja. Bahasa dengan kita nomor situ tu ada. Perlu hiat deh. Anak generasi muda, ak generasi milenial on, merlupa don yang membayar kena so marhosa memuji Tuhan. Jadi harus kita lakukan itu.
Tabereng mah, so tabayad dope di son akka gamelan memuji Tuhan. Dak tabayad dope na piri do nasingay, kaharapan nasingay, garat tupe dak tabayad dope kutilang kulintang gore, kulintang dangarong dope do nasingay. Man nasorong, dak kola nalak nay nasorong, do jolmana dagarong. Au juga yang jolmana guguet do, mulun misalnya nama lo bargaratum. Sugari yok parhagai so para namaro pargaratung dokonon nama padita ay budo rapak keon memuji Tuhan garatungi au boton margaratungin na bae na mulong na somoni itu rade do mangkugui sa tabain garatung itu ngarong ke soteganing arong ko rade ni ran manadu hola nugu panggora ni dokon do panonggahi na ipakke memuji au ke sonogung da arong ko alai dangi boto anak batak ko be mabay duel memuji Tuhan. Tuk daging natong. HP itu mabay manortor. Takola pong panongkai do panggora kan. Ang gusongko duel diom kaya bangun talak batak. Ikon na manortor di. Jadi asaboy paketan na somarhosot. Memuji Tuhan. Doh manortor na mengeliat olah bedang liat dorong di hitalan gue gereja la coko ya manortor mengeliat sedangkan naki kudo ketong mardong tong madong haleluya ayahan segera susah banget HP mo lu wer ka umar minggu iya di gereja betil perawat dia karena itu silau itu mangurdu lu ye ay wa sa gereja na minang dan boy mangeo tarak napa kate jadi saya baru jol mau ibu tuh orang pada semuanya karwas pindah tuh si songkok itu di Burbani itu apa malam di kuburan gereja nabi itu nongkok tuh di Burbani ibu tuh orang tenda nongkok tuh di Burbani gereja nabi tak kayak berbeda ini toro kayak berbeda ini toro harus pakai mu asapi so memuji Tuhan harus kok nasi pasang kolak kini bagus main. Alai memang namar hosa perikok do. Satu kenai dangong berasi jual hosa di kota de. Tendamu si jual hosa. Tukak tempel ban. Bajot do talai memuji Tuhan besi. Sungguh dia mang. Dia nak kopes sampai kami itu ibaik kosai. Terselamat perjalanan. Dihita sudah rubah umar hosa. Sudah rubah. Berarti harga kosongkan harga betul lo nggak yang betul malau menyelam tuturun yaki betul ibu do tabung oksigen nupi turun yaki mana kira-kira mar 50 meter baru ibu boto mana rikot nah hosai rikot itu hosai juga di menu piparai saya dikungai tak sangat gijan tertos nama. Kamu anggota tabung oksigen munwai. Dah. Menyumpa di Belgede, nggak seperti itu tabung oksigen Thailand Tuhan. Nah Tuhan ini dangi upat deh. Berada hila-hila. Boleh pakai mulai memuji Tuhan. Salelengok kosai. Sudah namar kosa puji Tuhan. Sudah nama dokter dong. Tanggulukan sudah nama rosa puji Tuhan orang saya sampok goli sudah makan deo ulah kerja kira dia nama lihat ya tanda nunung keliling ada bercabi tambah boleh tambah semangat babs boleh tambah semangat baik kamu dah alai ngok ma dak kolan di keluar rokok saya dah do kahatan dia saya unang merkub binatang zolma merhiti pamangan nada tedamu do merkub binatang ibu tu aku do merkub binatang merhiti pamangan dah merhiti osada yo do unang somoni dah berdua do
na tawa mulu mamuji tapake mulu jolma na ulu mamuji na arunggo na ring gadi beringsi anggo so arunggo horas ma so ngonaw no ek na marjamita lilingon dan ipuji hamu biawi saya kira men mau mulai kan ala yang bosugari biawi waktu hamu nadeng kan otik kubain na marjamita on kurang liling kubain no muna kan alahi asal nak balik kube pakai kamu badan lo kosai di jauh praktek kok kamu ate unak ko lalau mangalsit yak gayu putih pakai kamu kosai saru lapo pitina kan do ma lo bakal luar belakahata nama baik sehat pertudion nama baik sehat perdagingon nama baik sehat persauran do nama baik las rohani dongan las rohani ba so ni mamulu pinakya na marfosa bace guda gubina wi patorang musisi tak terpatorang ngausudian no nalana ngamo dodok kamu beri maren de meita pasu-pasu natabi asalam tahu kami memuji guarmu nasun badia jalaho nasun gugu tung nasuhata do dengan niwasan nom satu kami tardungo itu huriam nom buego umurra 24 tahun Tuhan pos dorohaname ngolu di huriam huria kesirni sesaluhna manang di dia bibajom zokko huriam Tuhan gali puji-pujian mai Tuho ali Jehovah Yesus Kristus todi perbadia debatanami nasasaray asi maroham lam leo mabisuk nang dia kanaposo ni huriam nalau manguduti golu ni perhuriaon nami Tuhan asalam tau nasida mabain akan asomarho sape doho pakeon mamuji guarmu na badiai dakolan uning-uning musik na meragam-ragami alai doho do nang akka na pinatupa diduatna dibagasna akka karyana sudi gabi mamuji ko Tuhan alane bisuk na nileomo tuaka yanakon ni huriamin lamtau mabay kuryam Tuhan manarias so puji-pujian di sandok portibion godang gope dadan pamujian tuguarmu naso di batu pahuriam alani akan aswadok jolman atorap dohot alani naswadok kesempatan dihami dohot alani pugus nami asima rohab Tuhan tumpah hehe mahuriami masa itu dia deh kuryam masa hehe hakayon manidangi hehe hakayon mangulu modern hehe hakayon margugu haporsyonna jala hehe hakayo boy mabain pabainan nadingkan maradup portilion do takajol manasing gudang ngay si Panginoon namin do Tuhan ibotohori sa luna leon masir-sir tupakom may kuriam do tusulir was di kuriami nang dia kataon na manihon anak si dalanan namin lambat oras suryam nang dia porsyaw ni
do dia kapampayanan pamujian di kuang ului mahami dalam pasiko matangjang nami ali Jehovah na pinasaan nami itu ho di bagasan kuarnya anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.